Nyob zoo muam, koj ib yam cov kwv tuaj thaij thaij koj li, kuv tsis tau tuaj ces kuv nug seb koj lub npe li cas. Ua Tuam Niam los? Koj yog xeem dab tsi? No ib yam cov kwv tham tham mas ib yam koj tus txiv nws ho poob tau qhov ntej lawm? Poob tau 4 xyoos lawm. Ces nim no ces tshuav koj, koj muaj tsawg tus me nyuam? Ob tug me tub los? Ces ob tug me tub nim loj loj lawm? Muaj rau xyoo muaj tsib xyoos thiab los? Ces koj nrog ob tug me nyuam nyob thiab los koj mus ua zog tej thiab? Kuv tias koj nrog ob tug me nyuam nyob tsev los koj mus ua zog sab nraud thiab na? Ib yam yog yus muaj me nyuam mas yog yus mus mas yus tsis muaj ib tug laus los hais mas ib yam cov me nyuam nws ho mus txub txub ni siv raws thiab ces ho txhob txhob pob thiab. Ces koj muam xyoo no koj muaj qhov no xyoo? Muaj 27 xyoo los? Ces koj nyob twg los ua neej ntawm no? Nyob nyuj lawm los? Nyob nraud, nyob nraud niam tais yawm txiv yog xeem dab tsi mas? Xeem Vaj. Ces koj los ua neej ntawm no los tau tsawg xyoo rau no? Xya xyoo yim xyoo nyob los? Ces koj tus txiv poob tau plaub lub xyoos. Ces kuv tij nug koj muam, koj muam koj puas siv tib tob Facebook tej na? Tus Facebook los Nkauj Hmoob Vaj ib yam. Kuv twb nyob ze ze no mas ib yam kuv tsis dhau kev tsis paub koj. Kuv nyob saud mas kuv twb tsis paub na. Ib yam tus kwv Tsim Nuj lawv sib tuaj, lawv tuaj puas tas ib yam tus kwv Tsim Nuj peb tuaj mas tus kwv Tsim Nuj nws ho nyob tim lawm. Lawv thiaj nrog tus kwv nws wb los no tias los saib koj na. Ib yam yog ob txiv yag peb niag mas ib yam peb ni mas ib yam lawv mas peb hu ua txiv hlob thiab. Thiab yog laus tias peb ib pab, peb pab ib yam thaum ub peb kawm ntawv ke, thaum ub peb kawm ntawv ke mas tiam sis yog ib yam nyias nyob nyias ke ib qho deb zog ces ib yam nyias ho ua nyias hauj lwm thiab ces niam dhau nyias tsis sib ntsib ib yam thiaj tsis paub xwb. Ces ib yam thaum koj los nrog koj tus txiv ua neej ntawm no neb mus ua zog rau sab Suav lawm los tsis mus? Tau peb lub hlis. Ib yam koj tus txiv thaum nws ho yog muaj tus mob dab tsi nws ho tau tso koj tseg? Nws tus mob ib yam thawj thawj ces nws cia li daj daj ntses thiab yuav yuav ces nws cia li mob li ib mus xyoo ib xyoo mus tias mob dab tas dab raum mas nws tus mob ib yam ob peb yam ntxiv ua ke ces tsis paub. Ib yam nws mob ntau ntau yam mob yom. Ces ib yam nrog koj ib tug, ib yam yog koj muam pab koj tu siab ib yam lub neej, yus ua neej los ces ib yam nws yog zoo li no ces nyob ntawm txoj hmoo ces yus tsis pom qab ua cas. Xij peem ib yam tias lawv ib yam lawv hais lo lus yus nqa tos ntawd ces xij ib yam yog cas. Ib yam yus pheej txoj hmoo nyob seb tom ntej ho zoo li cas, ces yus yeej meem nyob nrog cov me nyuam nyob ces kom cov me nyuam thiaj muaj niam nrog los huv thiab. Ib yam yog yus mus ua lub neej tshiab los kuj tau mas yog yus cov me nyuam loj loj thiab ne. Yog yus cov me nyuam tseem me ces yus mus ua neej ces ho yus cov me nyuam laj laj rau cov me nyuam. Ces ib yam koj muam koj puas muaj lub siab xav tias ho yuav mus npaj lub neej tshiab thiab los tsis muaj? Ib yam yog, ib yam koj tus me nyuam tseem me ces nrog koj tus me nyuam nyob ob peb xyoos yog me nyuam loj zog nws ho paub, nws ho paub tu cev ntxhua khaub ncaws tu nws tus kheej ces yus mus los kuj tau thiab mas ib yam me nyuam tseem me ces yus mus ces cov me nyuam ho txom nyem xwb. Ib yam Ib yam koj muam lub neej kuj nyob tau tu siab kawg thiab, tiam sis kuv tij los saib koj ib zaug los tseem los nrog koj hais me ntsis lus na, ib yam twb ib yam. Nyob ib yam peb tso tij peb los no ib yam zej zog los puas muaj tej tus hais tsis zoo rau koj muam? Ib yam tias los hais los sab dais los li no xwb ces tsis ua cas mas yog tias tsis muaj tus quav tuaj nrog yus tham lus plhov quav li mas ib yam lawv hais thiab. Ib yam peb, ces peb ib yam los nrog koj, ib yam koj los nrog koj hais lus ho noog koj lub neej, ib yam tus noog tas los tus ho noog ces ho ua rau koj ib tug muam nyuaj nyuaj siab thiab. Tsis ua cas mas ib yam tias hais lus tseem ceeb nyob li xwb mas nws hais tsis ua cas. Luag tej hais cov ib yam lawv tuaj ib txhia lawv plhov quav ces nws tsis yog cov nws plhov quav. Ib yam muaj ib txhia tus mas nws tsis cov nyob ib hnab ne mas txhob hais tias plhov quav lawv kom cov txiv neej tej puv ko lawv twb hais hais xwb. Ib yam peb mas ib yam ua ces nrog lawv cov kwv tsis nuj lawv mus vos thiab mas ib yam yus mus vos yus ho hais lus tseem ceeb tias yus tsis mus nrog hais ub hais no, ho tias ho thov sub maib ho thov ub ni tej, yog sib fuv tej nyob ne mas ho tsis zoo thiab. Ib yam yog ib yam yus mus noog tus neeg nws ho nyob muaj lub neej lwj siab ces yus mus nrog nws tham li no thiab xwb. Ib yam nyob li peb cov tij los nyob ne mas ib yam muaj ib txhia neeg nyob sab nraud mas luag ib txhia xav tsis zoo tias o cas tus no cas nws yeej muaj sib sib muaj ib co Hmoob tuaj ib sib muaj ib co Hmoob tuaj nyob no. Ib yam tias feem ntau mas cov txiv neej lawv tsis tshua hais, feem ntau mas peb cov poj niam mas ib yam muab hais kiag peb cov poj niam ib tug tsis hlub ib tug na ces haj muab yus cov poj niam ib yam li hais muab hais lo lus haj muab yus cov poj niam plaub hau tsuag a thiab tsis tias xav sib hlub los ib tug thuam ib tug ib tug ntxub ib tug, ib txhia tsis muaj li los lawv muab hais li ntawd. Ib yam lawv hais los yus, ib yam yus twb tsis ua li ces lawv hais ces lawv hais tau lawv kuj tso tseg thiab no. Ib yam yus tsis tau ua ces lawv hais lawm mas, ib yam yus tsis tau ua ces lawv hais lawm yus tsis hnov tsis ua cas. Ib yam lawv hais tau los lawv kuj tso tseg, ib yam yus ntawm yus tus kheej twb tsis muaj li lawv hais ne. Ib yam tsis muaj li lawv hais ces ib yam lawv hais los yus ua lub siab loj yus txhob teb lawm yom. Ib yam tab los lawv hais los lawv hais lawv ib yam muaj yus muaj nws kwv tij muaj phooj ywg nyob ntawd ze ces lawv paub tias yus tus xeeb ceem lub coj li cas thiab coj li cas yus tus coj li cas ces lawv paub los lawv tsis hais. Ib yam yus, ib yam nws muaj nws kwv tij yus nrog yus niam pog txiv yawg nyob ces ib yam yus coj li cas lawv yeej paub mas ib yam yog cov neeg sab nraud mas muaj ib txhia ho xav phem rau yus ho tias yus ho sib muaj tus ub tus no tuaj xyuas yus tej. Ib yam kuv, ib yam tab kaum koj ib tug muam lub sij hawm nrog koj hais lus li ib yam tsis, ces tab kaum koj ib tug muam ces ua tsaug koj lub sij hawm koj tseem nrog kuv hais lus thiab. Ces wb los nrog koj hais li no wb yuav mus ib yam tus kwv tij nuj nyob tim kev tom wb, nws nyob tim tod ces wb mus, nws nyob tim kev ces wb yuav mus. Ces ib tsoom saib txhua tus na, peb los ntsib tus muam li no os, ib yam nws piav nws lub neej kuj txaus tu siab kawg thiab. Ib tsoom saib txhua tus, peb los sib ntsib li no os, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus na.